Minggu untuk menyambut rombongan prosesi dari pimpinan HKBP yang dipimpin oleh Amang Kepala Departemen Keuangan HKBP, Bapak Pendeta Dr. Martomo Sitinjak. Kepala Departemen Keuangan HKBP dan rombongan tenaga memasuki ruangan ibadah. Saudara, kita dipersilakan duduk dengan baik. Madirita tu acara parminggota alani saya tapahohom ma rohata lau mamuji debata las rohatun lau mamuji debata parholongi dihaholongi debata do akka danak sekolah minggu ailas do rohana marnida nasida nunga didongani hita saliling di jamborion Ima ala holong mirohana dihita saluhutna las marohata mamuji debata marede mahita. Hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadiana tumopa langit dohot tanoon amin. Saya jadi behami musbih assalam kubotohami dan sidaranami. Saya jadi behami musbih. Songono dohatani Tuhan Jehovah. Tidak. Songon pangalului ni parmahan di punguanna ganupari. Uju di tonga-tongani biru-biruna akar nama pari. Ibana suang songoni au mangalului
biru-biriku sogot haleluya. Natangihon mapatik ni debata nasapului na pinajojor ni yanakota sekolah minggu. Patik pajolo, audo jauh pada batang nina de batata, kang jari maraku pau bae nemu de bata. Patik padua hon yang jadi ganamu darah yang jadi semanamu menangahan dan benua kijang dok de benua tamaon jadi de gagasan air na ditolong ditando tungga yang tungga bisi sombawan manang sialoan. Patik patulukan dan jadi dohon dan guar di debata yang sosure darana. Ayo na umum na sobat akan merasine yang di guarna. Ati kau patkon, ingat hamu ma perbadian ni hari minggui dina ono marii maulah hamu nasa siolammu. Alai anggo ari papituhoni ari perbadian ni Jehovah de batam doi. Dan jadi homa mulai yang go nasa dari manang anak mupe, manang borum, manang naposong lahi-lahi, manang naposong boru-boru, rori pinahamu, rori pangisi ni hutan ni hala pena mangbati, adi na onom ari do di tepa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiam memana, di bahini maumbai na di pasu-pasu, jala di perbadiai. Pati palimahon, iko pasang apo muna torasmu, asa matua ho, jalalele magolu, ditano na nileo ni Jehovah de batam biho. Pati paanapon, unak ko mamu. Pati papituhon, unak ko mangalaku. Pati pawaluhon, unak ko manakko. Pati pasihon, unak ko olam makatidakon hata nasatutu, marangol doonjo. Pati pasapuluhan, dan jahil halangan ram bagi silunganmu, jala dan jahil halangan ram dengan sari penilunganmu. Manang napusona bawa, manang napusona buru-buru, manang lubuna, manang hurena, manang jipit juga silungan. Beha padok ni debata taringo tu patik na nasapului odo. Audo Jehovah de batam ninna de batata pargogon naso hatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tupinoparna ro di sadok di sudut patuluhon ro di sudut palpatong pinoparni akan nasukuro hadiau alai asidoro haku di akan nomor ribu-ribu akan nomor bolong ni ro hadiau naso mangalaosi patiki atong rap mahita mangirobogo laho mangulahon patik nai.
Sang Hyang Mahita Manopoti Dosapta Rahmatok Mahita. Baga-baga ni Dewata taringo tuhasesaan ni dosa. Songono do pagkaholongin ni Dewata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hangoluan na saliling-liniling na di ibana. Asa ngapon ma di Dewata di Gitjang. Amen. Marede Mahita. Nagabe epistel dihita di mingguta sadaryong imana tersurat di Matius 10 ayat 1 saat ro di ayat sia dungi diuduti ayat 10 saat ro di ayat 20 tacahama marsika soring dina sadari ruarma Yesus sian bagasi lau hudul tu pasir ni tau. Jadi markumu ma torop halak tujolona gabe dipanaik ibana masada parau lau hudul tusi jala sudena toropi jongjong do di pasiri dungi godang madihaton tunasida pakai upaman ninama dalau tu balian yang salah penabur lau menabur alai anggona de